Bear. Bear, nak bear. Taka lang. Anong bear? Good. Ang monkey. Baby. Ang fox. Ang fox na. Kana, fox. Ang tiger. Tiger. Where's the tiger? Ang anak. Sus. Ano? Kana lang, Jude. Katanan? May tiger. Amang tiger. Ito po yun na. Sa may sound sa tiger, be? Say sound sa tiger, ganyan? Action sa tiger. Action na lang. Say sound sa tiger? Ano na? Tiger na. Action sa tiger. Ang mouse? Speak, speak, speak. Haman ang owl. An elephant. Elephant. Respond to elephant. Giraffe. Long neck giraffe. Haman ang giraffe. Long neck. Kukak, kukak. Sa pulo na. Huh? Sa linan. Ang snake. Where's the snake? Dili na mo. Mouse na. Snake. Around snake. Next na. Grabe ka, very good sa kunak-nak eh. What's Papa? Cow. Where's the cow? Quack, quack, quack. Very good. Ang sheep. Ang dog. Sino? Baba, black sheep. Have you ready? Ang dog, ang dog. Ay, napaisang break. Yes, sir. Yes, sir. Ang dog. Dog. Tisong sa tog. Hangkaan, ang bunny. See the bunny sleeping. Oh, grabe. Ang butterfly. Hamang butterfly dyan. Butterfly. Ay, yung bunny din pala. Oh, see the bunny sleeping. Kanya. Asa diri ang fox. Ang fox. Ang fox dira no. Very good. A giraffe. Long neck giraffe. Naku, okay. Kana, a squirrel. Very good. Ang owl. Very good. Ang bird. Tweet, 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 tweet. Very good. Ang monkey. Wow. Very good. Yay. Balik mo niya. Naman ang butterfly dati. Butterfly. Ganda na. Butterfly. Very good. Fly, fly, butterfly. Ang ladybug. Ladybug has 5 spots. Very good. Ang bee. Naman ang bee. Bzzz. Bee. Haman itong bee. Haman. Haman to. Point the bee. Very good. Very good. Grabe. Pitpalit naman ang animals. Panda. Ang panda bear. Vultures. Ang vulture. Pitpalit mo yung sticker mo. Jurt na ako. Be. Naong sa kanway. Kabalo. Man ang snail daw, be. Kabalo ba sa snail? Snail. Slow man ang snail na. Slow. Ang snail. Ginawa. Butterfly na. Snail be. Naman ang snail na. Naiduha ka eyes ang snail. Tro. Ay. Na. Sneaks na. Ang snail Ayaw, lang. snail, oh. Ano naman?
Babay. Babay sabi. Babay sa. Babay sabi. Nak, babay oh. Saan siya? Ah. Ano